Malawi, Malawi, Camera, Camera, Camera. Ah, mamawa bwino, the DC Bon Kalindo. Kubwera ndithu mamawa kutsegulira bwalo kuti nkhani zili motani. Guys, thank you so much, Malawian Cameras. The DC. Pena ukakhala kunja kukacha chonchi nkumaganiza kuti kodi pologalamu yakutha kwa dziko lija ichitika liti, makamakaso kuno ku Malawi, dziko litha liti? Mwina Malawi ndikukapuma, ndikukakumana ndi umoyo wina, akucheza ndi Mulungu, akunyada ndi Yesu, nthawi imeneyo dziko litatha, chifukwa mavuto pamene alilipa afika paliwombo, afika pa mwana wa kanaphala, aliyense wasokonekera, ngakhale olo mafumu amene timawadalira kuti amenewa ndiye eni nthaka atipulumusa ife, nawonso asokonekera, afika pooledwa m'malole kuchokera azifa azichitipa, Karonga, Wenya, Nthalire, kunyamulidwa m'malole ndithu kupita apa pamatchedwa pa Mzuzu kuti angokumana ndi purezidenti, angodya, apase nawonso ndalama, ndalama zimene zaphwekazi, chifukwa tu ndalama ndiye zaphweka, especially this time pamene anthu tikupita ku zisankho. Bolanso mwina mafumu akati azipita kwa president ko ndikumakamuuzako chilungamo, makamaka cha mavuto amene kupatula awo olandira mswahara wa 10,000, koma kumakanena zenizeni zimene zili m'muzi, zimene anthu akukumana nazo, chifukwa zonse zimene anthu akukumana nazo, amene amamva kupweteka, amene amakumana ndi mikwingwirima ndi mafumuwo. Koma ayi, angovala magaloni awo kupita kuja kumakangomuuza kuti bwana zinthu zili bwino. Akati choncho basi atafune tafune nyama zawo kumeneko, akati choncho apase ma envelope azibwerera. Kumvetsa chisoni dziko la Malawi, aliyense wasanduka chisiru, aliyense wasanduka opempha. Pamene mafumu aku Northern Region akukumana ndi president, nawonso ku Southern Region ku nawonso ali busy mmageti, mageti akumudi kupita kumakaonana ndi vice president. Komatu chaka chino ndiye ziliko, chaka chino anthu aziona kupempha ma solutions, kunena kuti tili ndi mavuto awa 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 kuboma, tithandizeni. Palibe chimene chikuchitika. Ndiye mwafuse mavenda lero this morning, mavenda mwazuka bwanji? Kodi mkumano wanu uja mmanena kuti mwakumana ndi aboma okuti zinthu zanu zimene mmagula ngati mabelo zisike, zasika sopano? Ndiye ndikuwuzeni uthenga wokhumudwitsa sopano, anyake aziko amene ali amwenye ndi ma Chinese ndi anthu ena olemera anali ndi mkumano ndipo agwirizana kunena kuti mabelo aja munkaliralira ku parliament kuja, munkapita kumaka pereka chikalata kuja, munapita ndikukalonjezedwa ma US dollars ndi minister wokuti si ministry yake yoyang'anira makobiri. Amwenye aja agwirizana, ma Chinese aja agwirizana kuti kuchokera lero mabelo amene mmanena kuti asisidwe aja akweranso kawiri, kupita konkuja ku 3 miliyoni kuja, ku 2 miliyoni kuja, chifukwa atapanga mkumano okhaokha ndikuona aona kuti aboma akufuna apusise, aboma akufuna aziyanamiza. Afusa kuti kodi kusisa tikonza kusisa, koma ndalama yapamwamba muti muzitipasa ndinu? Tikanakhala ndi boma la nzeru, tikanakhala ndi amalitiri a nzeru, ndiye kuti akanapanga subsidy kunena kuti bero ija ngati imagulisidwa 80,000, ndiye kuti iwo azipangako mwina 30 ndikumayigulisa 50. Bero ngati imagulisidwa 200,000, ndiye kuti boma liziperekako 100,000 ndikuyisiya pa 100, pa 100. Bero ngati imagulisidwa 500,000, boma bwezi pano likumapanga kuti ateni ife kwina ku 200 kuti pereke subsidy, mmene amapangira maiko ena anzeru. Maiko ena amene ali ndi ma president oganizira anthu awo amayitana kampani ngati ya sopo ija, amayitana kampani ngati yopanga shuga ija, ndikuyipasa ndalama kuti shuga uja pansika akhale otchipa. Koma osati kuno ku Malawi, ngakhale tili ndi mafakitale awiri olonso atatu opanga shuga, koma shugayo akuzunzika Amalawi kuti amupeze, akuchita kuzunzika kuti timpeze shugayo. Komatu shuga akupangidwa Malawi momuno, komanso ukafufuza shugayo akumapezeka kuti akupita maiko akunja. Ndiye kuli ma traders ena ngati aku kwa Ngabu amene amapa akupanga za ali ngati distributor wa shuga kumenekonso, akuanyera anthu mwano kwa basi, kuwazuza anthu chifukwa cha shuga. Zonse zimuona kuti ndi usogoleri ovunda. Choncho mavenda mukuyenera kuti muchite mukumane mwa msangamsanga, muganizepo kawiri. Kodi zija tidapempha zija, ngakhale mudapempha mofoira, mukanapempha zonse kuti zisike kuchokera kumabereko pakana zakudya, pakana china chilichonse chisike, chifukwa padakali panopa ndiye zafikapo. Anthu andale osawakhulupirira. Anthu andalewa chimene akuziwa ndi kuba basi. Ikanakhala nkhani yokubayi, ndiye ii akanakhala kukuthandizani kale. Chimene iwo wakuyang'ana ndi ndalama ndi zisankho zimene zikubwerazi. Ndipo Amalawi mukuyenera musamale, makamaka inu a opposition. Muziwe kuti kalemberatu ochita olembera za zisankho akuchitikabe mwachinunu kuzera ku Malawi Electoral Commission, akulembesabe anthu mwachinunu. Tikunena pano, madera ambiri muli anthu amene akupangabe registration, kumawauza anthu kuti bweresani zovotera zanu, bweresani za nzika zanu. Inu a opposition mukanasegula maso anu muone kuti chikuchitika ndi chani. Madera ambiri kumpoto alowa, pakati alowa, ku Southern Region aliko. Ndipo amene amadziwa di chilungamo ndiye kuti akhoza kundiyimbiranso ine mafoni ndikunena kuti a DC, mukunena zona. Patakali panopa anthu afika saizi yomatenga chovotera chawo ndikupereka anthu ndikuchichita scan, iwo ndikulandira kamba, iwo ndikulandira mayogi, iwo ndikulandira ati ndiwo zache zomwezi umati ukamaphikazi amaoneka ngati ati ukuphika ati nyama. Kumamvesa chisoni ndithu munthu kukapereka ufulu wako, kukagulisa ufulu wako chifukwa ndithu cha zinthu zazii. So mudziwe a opposition kunena kuti anzanuwa akukutakatanibe, koma inu mukuona ngati kunja kukuli bwinobwino. Akungopanga ati khaya za matransfers, za matransfers zili apo, koma mkatikatimo registration ikuchitikabe. Kunja kuno kuti zinthu zavuta pena paliponse, pavutiratu pena paliponse. Amalawi akukumana ndi mikwingwiri makopsa. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti when the citizens speak, palibe amene akuamva. Inuyo mungakhulupirire kuti kwangona kwatengani padakale panopa kukuthanso pano 8 months opanda magesi? A ESCOM akuti akabwera kuyikako waya wawo, akangota 2 days akubwera kuzanena kuti, "Ah, tikubwereka nawo wayayi, tikufuna timbwereke tipite naye malo ena ake." Tsopano ngati mukumutenga wayayo, sonza kuti anthu akumenekoko kwangona kwatengani kuNsanje si anthu, sayenera kukhala ndi magesi? Zonsezi mukazifufuza ndi corruption. Kungotenga ndalama kuwapasa aku ESCOM, ndiye kuti iweyo uli bwinotu. Ndizovutatu kwambiri. Chimozimozinso nkhani za corruption izi zazaza kwambiri kuMachinga, kuntaja paMachinga, paboma paLionde, makamaka ku education ndiye kwavutiratu padakali panopa. Ndipo a minister a education muthamange, olo ati a Anti-Corruption Bureau, tathamangani mukaone zimene zikuchitika ndi ndalama za World Bank zimene anazitumiza m'masukulu mwa ma headmaster kuti mumangidwe mabloko. A desk officer awiri, tiawulula mayina awo kukubwerako, ma desk officers awiri akuMachinga akumayimbira ma headmasters ngati chimozimozi aja amapanga akuMulanje, akupanga akuMulanje ndi kuPhalombe, kumawuza anthu kunena kuti pitani mukagule katundu kuntaja pa grocery yakuti yakuti yomangira material, motero kuti amene muli around Ntaja tathamangani muyiyang'anepo ucheni shop imene yayandikana ndi polisiyo, muyione zina ache, sindiyitchulanso zina dala. Shopu imeneyo zulo kunazaza maziphunzitsi, ma headmaster, masukulu ochuluka, chifukwa alamulidwa kuti ati azikatenga mmene momo katundu. Ngati katundu satenga mu shopu imene yapantaja, ndiye kuti basi, ati ndiye kuti sazapasidwanso katundu ina, sazapasidwanso ndalama zina. Ine mmene ndimaziziwira za procurement, anthu ali ndi ufulu, ma headmaster in this case anali ndi ufulu opita kukatenga ma quotation atatu after meeting, after kumana okhaokha ndi komiti yawo. Anayenera kukatenga ma quotation atatu pamene poto pa meeting ponso ndiye kuti akhansala alipompo. Koma zimene zikuchitika kumachinga inuyo, kuliwonde inuyo, abale anga, thamangani Anti-Corruption Bureau. Ma desk officers awiri amene akuyang'anira project imene iyi ya World Bank yomanga masukulu block ali akupanga zakatangale kopsa. Agwirizana ndi munyake wa shopu ina kuntaja kuti onse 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 masukulu azikatenga mmene momo katundu, ngati chimozimozi zakuphalombe ndi kumulanje zija, kuba kopanda nako manyazi. Ndiye dzulotu anthu apita kumene kwa akaswera siku lonse. Shopu yokukaona mulibe molo simenti, shopu yokukayiona mulibe molo misomali, shopu yokukayiona mulibe mwene building material. Koma chifukwa choti agwirizana kunena kuti khaya akazibenso pati apase maziphunzitsi kapena ma headmaster awo ndi cholinga kuti ndalama azipasana. Kodi tikumalawi kuno sikuzathekatu? Malawi sazatheka, ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri. Ukayang'ana kumbali ya njala, ukayang'ana kumbali ya umoyo, ukayang'ana china chilichonse, palibe chikuyenda. Tapita nolo mukaone misewu, misewu imene ati kuliso tollgate, mukayiyang'ane misewu imeneyo, somvetsa chisoni chokhachokha. Kumachita kumayenda ngati anthu akuyenda muzenje. Koma dziko la munthu amene ati akufunanso alamulirenso zaka zina 5, kumadabwa kuti abale, ndi ufiti ndi chani? Tikuyenera tisegule maso athu Amalawi, makamaka pakali panopa pamene tikuthamangira kuzisankho. Mukuyenera musegule maso anu. Kukuchitika mchitidwe woopsa kwambiri, makamaka ndalama ndiye zaphweka. Ndalama utafuna leroli kuti uzidye ndalama, ndiye uzidya. Ena ndi awo akulimbana ati ndi za age bill, age bill. Ine pena paja I don't understand Amalawi. Ine ndimafuna ndipemphe kunena kuti chabwino, ngati zili choncho, popeza anthu amene ndi akuluakulu samaganiza, ndiye kuchokeratu lero, kuyambira anthu amene ali 60 years kupita uko, amene osayenera kulamulira dziko lino, chifukwa amene 60 ndi munthu wamkulu. So kuchokera 60 kupita ku 80, aliyense asalamulirenso dziko lino. Komanso in this case mwatenge azikuluakulu amene ndi okalamba, mavoti awo amene alembesedwa achokemonso mukaundula wa MEC, chifukwa ndiye kuti munthu ameneyo olopo kavota sakavota moganizatu, akavota mosokonekerana ngasi ndi wamkulu. Musatitenge ife kukhala zisilu Amalawi, mumakapanga lamulo lomuchita target munthu. Imene iyi siyigwira, iyi siyigwiratu. Nangati mukufuna kuti m'Malawi muno mukhale unrest, you must try and do that, otherwise don't take Malawians to be stupid. Dziko lino silanu, inu ndinu makape kwambiri. Simungapange lamulo longochita target munthu instead of doing kupanga malamulo okomera dziko lonse. Lamulo labwino in a democracy, lamulo silichita target munthu, lamulo limayenera lichite target dziko. Ndi uchisiru kutitola kwambiri, kumationa ife ngati ndife makape. Ndiye ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti dziko lake linolo linolo, siku la leroli, Amalawi ife sitizalola zimenezo. Ndipo amene ati ayerekeze kupanga zimenezo, we are monitoring. Tikupangirani mademo woopsa, tikutangirani pansewu. So kairo tili ndi opposition ambiri, a opposition makawazi okhaokha. Masana ndi a DPP, usiku ndi a MCP. Masana ndi a UDF, usiku ndi a MCP. Masana ndi a Ford, usiku ndi a MCP. Masanawa ndi a PP, usiku ndi a MCP. Ndalama, ndipo makamera aja akajambula aja, akaphosola matala aja, akanakhala kuti amajambulanso ma MP ambiri ndipo atayaluka koopsa. Ndiye pano patakhala tikufuna tione kodi mademo akuzomba achitikadi, chifukwa Chifukwa panopa akunamiziridwa ndi awali kuti awali ati walandira ndalama, koma kafukufuku wanga kuzera kwa onse amene akuyendesa komiti, ndawafunsa kuti awali alandiradi ndalama, anena kuti iyayi, ndipo bwana amene wali ku parliament. Koma nkhani ndiyonena kuti akuti kuli registration kapena kuli za ma transfers ya MEC, ndi apolisi anapempha. Ndiye lero apolisiwo ananena kuti tidikirire mademo achitike wiki inayo, wiki ikubwerayi, ndiye tifuna tione. Koma kafukufuku zokuti awali walandira ndalama wa DPP, hayi, zimenezozo ngakhale akhansala akana, tinayimbiranso a DC akana. Koma nkhani ndiyonena kunena kuti ati apolisi anapempha kuti a agent a MEC ali ndi pologalamu yawo yopanga transfer anthu, ndiye tiapase mpata chifukwa apolisi sapezeka. Ndiye ati apasidwa mpata kuzombako, tizione chilungamo chache. Kuchokera pamenepo ndi pamene tizachiti tizanene kuti chilungamo chake chenicheni ndi chiti. Bon Kalindo, the DC, mwana upsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Malawi, Malawi, Camera, Camera.